Azul fell-awen, isya usya, tikkelt-a ad ken-tawi ɣer tsekla. Tasekla, akka tuɣem tanumi, akka nekni s TQSAC nettak tabɣest, u nettmeslay-d ɣef yal yiwen neɣ yiwet aɣ-d-yesferḥen deg unnar-agi s kra n win i d-yessufɣen, ama d ungal, ama d tamedyazt, ama d tamezgunt, ama d ayen nniḍen, ayen akk ay fken afud i tira taqbaylit, ukken teẓram deg useggasen akka yezrin, ladɣa di temrawt neɣ la décennie akka yezrin, mačči d yiwet neɣ d yiwen akka umeskar i ɣ-d-yesferḥen s yidlisen, d anect akk i yernan di ccan neɣ deg wazal n tira taqbaylit. Yiwen deg-sen dɣa d inebgi-agi neɣ n wass-agi, Ḥemza Ḥaǧ Ali, imi neqqar Yani, yettidiren dagi di Montréal, ad d-yessufɣen ussan-agi di tmurt yiwen n wedlis imi yefka azwel Eḍs i ddunit, ad d-yeffɣen di teẓrigin Talsa. Ad s-iniɣ i Ḥemza Yani, azul fell-ak. Azul a Racid, azul imsefliden n TQ5. Nessaram ad nili d ifessasen fell-asen, nessaram ad nesɛeddi yid-wen lewqat igerrzen. Tanemmirt ɣef tinubga. Tanemmirt i kečč daɣen i tqeblen tinubga-nneɣ. Nekni k-id-inecden Yani, xaṭer nekni nettak akka tabɣest i yal yiwen aɣ-d-yesferḥen s ufaras, ama d afaras aseklan neɣ d afaras akkiki awesnan, scientifique, littéraire, d isura ar taggara. Keččini atan ihi nettraǧu s ccuq adlis ad tufɣeḍ deg ussan-agi neɣ sya ledwar ar zdat, ɣer teẓrigin Talsa, yiwen n wedlis imi tsemmaḍ Eḍs i ddunit, fell-as ad nawi ameslay. Maca uqbel ad nruḥ akka s lqayet fell-as s iseqsiyen, a wi yufan di tazwara, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ amek almi i d-tufiḍ iman-ik deg taɣult-agi n tira s teqbaylit? Gma Racid, ma tebɣiḍ ad nuɣal ɣer wansi d-teqleɛ tmacint akken qqaren, ayagi yebda-d seg useggas n 95, neɣ ahat ula uqbel. Neẓra akk d acu yeḍran deg useggas n 95 akked uyerfed aɣurbiz, neɣ ayen umi neqqar le boycott scolaire. Ahat d ayagi, d wagi ma neqqar akken qqaren s tefransist, d wagi d le déclic. Uqbel ayagi, nekkini di lweqt-agi, deg useggas-agi n 95, lliɣ deg uɣerbaz alemmas. Uqbel ayagi, akken ẓran akk Leqbayel, nekkni mi ara nekcem ɣer uɣerbaz, seg useggas amenzu arma d aseggas wis 6, tura atan yuɣal-d wis 5, neqqar s tmeslayt, ahat ur ɣ-teɛni ara, mačči d tameslayt-nneɣ, d tameslayt ur nemmeslay ara uqbel ad nekcem s aɣerbaz. Akken neddu alammi d aseggas wis 1995, yeḍra-d wayen yeḍran akked uyerfed aɣurbiz, mačči d ara nekcem, akken qqaren s tefransist, les détails neɣ tuzzigin, i wakken ad nemmeslay ɣef wayagi, mačči wagi d asentel-nneɣ. Donc, send neɣ mbeɛd 95, 96, 97, 98, ɣur-i yiwen n uselmad n teglizit, yesselmad-iyi taglizit, yal mi ara yekfu useggas, yettmuddu-yaɣ-d aselkin, neɣ ayen umi neqqar un certificat. Yettmuddu aselkin i wid yufraren di teglizit. Maca aselkin i ɣ-d-yettmuddu, ur yettwaru ara kan s teglizit. Yettwaru s teglizit, yettwaru s tmeslayt nniḍen. Di lweqt-nni, tameslayt-agi nekkini amzun ur tt-ssineɣ ara. Xas akkenni, taggara teffeɣ-d d tameslayt-iw. Donc, yettmuddu-yaɣ-t-id, tura yura s teglizit, yura s teqbaylit. Donc, mi ara ttwaliɣ tira-nni, d lḥaǧa tamaynut i d-yerran ɣur-i. Ur ɣriɣ ara akka deg uɣerbaz, deg uɣerbaz, akken neẓra yakk, nebda neqqar s taɛrabt, sin tekcem tefransist, nekcem ɣer uɣerbaz alemmas, tekcem teglizit, tameslayt-agi-nneɣ mazal ur d-tekcim ara. Donc, nekkini ɣur-i, dinna i d-tekcem, ɣas ulamma werɛad tekcim ɣer uɣerbaz, akken qqaren akkenni, officiellement, mais nekkini ɣur-i, imi i d-tekcem. Mi ɣriɣ akkenni aselkin-nni i d-yefka uselmad n teglizit, ma zemreɣ ad d-bedreɣ isem-is, Mass Ɛemran Salem, umi ara nessiweḍ sslam d aḥmayan, d netta i d-yefkan aselkin-agi yettwarun s teglizit d teqbaylit. D tinna i d tikkelt tamezwarut ara ɣreɣ kra s teqbaylit. Ayagi yewwi-yi, steqsayeɣ gar-i d yiman-iw di lweqt-nni, lliɣ meẓẓiyeɣ, ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara amek i d-yewwi lḥal. Donc, mi kecmeɣ ɣer tesnawit, dinna, kecmeɣ ɣer temkarḍit n yiwwas, ufiɣ adlis n Mulud Mɛemmri, Mulud Mɛemmar, Tajerrumt n tmaziɣt. Ma qqareɣ ciṭ ciṭuḥ, ttaruɣ akka, ttaruɣ ad aruɣ s tmeslayt-nni ttmeslayeɣ deg uxxam. Ur ttaruɣ ara tira iṣeḥḥan, axaṭer ur lmideɣ ara. Donc, ttaruɣ akken nwiɣ. Donc, ttaruɣ akken zemreɣ ad tt-id-ɣreɣ. Yewweḍ-d yiwen n lweqt, yella yiwen n umeddakel, ula d netta ma nezmer ad t-id-nebder, Muḥ Qaṣar neɣ Muḥ Baxli, yettidiren di temdint n Philadelphie. Netta yella yettaru s tefransist. Di lweqt-nni kan ttaruɣ, ttaruɣ iman-iw. Ttaruɣ kan i wakken ad t-aruɣ, axaṭer bɣiɣ ad t-aruɣ. Yewweḍ lweqt, qqareɣ-as-d ayen ttaruɣ, yeqqar-iyi-d ayen yettaru. Donc, nettembaddal tiktiwin gar-aneɣ kan, di sin yid-neɣ. Yewweḍ lweqt, yenna-yi-d, ayen akka tettaruḍ akka, d ayen yelhan, ilaq ahat, yiwwas ilaq ahat ad t-id-tessufɣeḍ. Yerna ma zemreɣ ad d-iniɣ, di tazwara, ttaruɣ aṭas, aṭas d isefra. Isefra i ttaruɣ nekkini, ur ten-ḥeffḍeɣ ara. Ttaruɣ-ten, i wakken ad d-tessutreḍ ad k-ten-id-iniɣ, ilaq ad uɣaleɣ ɣer tewriqt-nni anda ten-uriɣ. Netta ar ass-a, yal tikkelt mi ara nemsawal, kini ma tecfiḍ ɣef usefru, ad yi-d-yawi asefru, asefru-inu. Ur ẓriɣ, ur cfiɣ ara fell-as. Donc, d netta ahat i yi-d-yefkan tikti-agi, i wakken ilaq yiwwas ad aruɣ, ad d-ssufɣeɣ, i wakken ad ɣren yimdanen. Ata wansi d-tekka tikti-agi n tira. Syin, mi bdiɣ ttaruɣ akka weḥd-i kan, yewweḍ lweqt, wwiɣ-d akayad n lbak. Donc, fiḥel astehzi, fiḥel akk lextyar, ruḥeɣ xedmeɣ srid, xedmeɣ tamaziɣt, anda d-wwiɣ turagt-inu, ayen umi neqqar la licence. Ata wamek i teḍra, a gma Racid. Tanemmirt, tanemmirt, teslamed, tikwal tigawt ad tili, ad tiniḍ kan, ur teswi, ulac deg-s, maca ur teẓram ara d acu izmer ad d-awi, akka i t-id-yenna Yani, d aselmad-ines n teglizit i s-d-ifkan akkaki aselkin akkaki neɣ certificat i yuran s teglizit, tefransist, s tmaziɣt, neɣ s teqbaylit i t-iǧǧan yuɣal tekcem-as leḥmala n teqbaylit, d tira n teqbaylit deg wul-is, armi yewweḍ, yeffeɣ-d, d acu akka i d-yeffeɣ, ad d-smektiɣ d akken Ḥemza Yani ilul ctember 81 deg At Buɣerdan, i d-izgan tama n Buɣni, di 2005 i d-yewwi agerdas n turagt neɣ licence deg tutlayt d yidles amaziɣ, yesselmed taqbaylit deg uɣerbaz alemmas, akken daɣen i yesselmed di tesnawit uqbel ad d-yinig daki, ar daki Lkanada, dɣa daki ikemmel almud di tesdawit UQAM, Université du Québec à Montréal, ansi i d-yeffeɣ s ugerdas neɣ le diplôme deg tedbelt, neɣ l'administration, bachelier en administration des affaires. Ɣef wayen yura Yani Ḥemza ar tura, yura deg uɣmis Tiɣremt. Teẓram d akken d aɣmis i d-yeffɣen yiwet n tallit di Bgayet, yettwamgel tura. Yura daɣen di yiwet n tesɣunt i d-tessufuɣ tiddukla Ines di Montréal, Tarunt, akka i d isem-is. Yura daɣen deg yiwen n uɣmis akka i d-yetteffɣen di Lmarikan, aɣmis n Yimaziɣen n Marikan n Ugafa, yesselḥay tiddukla akka. Yella gar wid yuran tarrayt n uselmed n teqbaylit, la méthode d'enseignement kabyle, d tameslayt tis snat i d-yessufeɣ uɣerbaz n Ines. Newwi-d ameslay yakan fell-as, yiwen usenfar s wazal-is, anda yettkemmil uselmed-ines ar tura. Waki, d azul kan i wen-d-wwiɣ ɣef ayen i yexdem, neɣ d anwa-t Ḥemza Yani, Jekar-Yawin. S aseqsi wis sin, Yani, ayɣer dɣa i d-tessufɣeḍ adlis n temseḍsa, ma s-nsemma kiki, nwala yakan imyura s umata ttarun kiki taqbaylit, maca ttarun kiki isefra, ttarun tullisin, ttarun ungalen, llan kra ttarun tamezgunt. Amek almi txemmeḍ i wakken ad d-taruḍ timseḍsa? Waki d aseqsi wa Yani. D asteqsi s wazal-is, nekk ahat zemreɣ ad d-fkeɣ asteqsi akken nniḍen. Ayɣer ur nettaru ara timseḍsa? Wagi d asteqsi. Akka d-tenniḍ akka, imyura-nneɣ ttarun, yal yiwen acu yettaru, yiwen yettaru isefra, yiwen yettaru ungalen, wayeḍ d tullisin, yal yiwen, tura newweḍ nettaru anda, nettaru ula d iḥricen ussnanen, ama d tafizikt, ama d tusnakt, les mathématiques, agi d ayen igerrzen, maca nekk walaɣ ula timseḍsa d aḥric seg iḥricen n tsekla. Ma nmuqel ɣer tesdawiyin n tmura-agi yeddan ciṭ ɣer zdat, ad tent-naf sɛant ayen umi qqaren asnulfu aseklan, d ayen qqaren iselmaden di tesdawiyin, la création littéraire. Yiwen wass mlaleɣ akka yiwen, mi lliɣ d anelmad di tesdawit n l'UQAM, mlaleɣ yiwen yeqqar akka, justement, ixeddem taɣuri-ines deg usnulfu aseklan. Nekkini ttḥemmileɣ ad ḥetceɣ, donc steqsayeɣ-t d acu teqqarem, acu tlemdem. Yebda-yi-d awal, donc yekcem, yewweḍ-d ar usnulfu aseklan n temseḍsa. Donc ayagi qqaren-t, lemden-t di tesdawiyin, amek ara taruḍ timseḍsa, amek ara taruḍ tullist, amek ara taruḍ asefru, amek ara taruḍ tamseḍsut. Ayagi d ayen yellan di tsekla deg umaḍal, ula ɣur-neɣ d ayen yellan, axaṭer neẓra yak, neẓra belli ulac taddart ur nesɛi ara yiwen i d-yettawin timseḍsa, yal mi ara t-id-temlileḍ, ad k-d-yawi amaynut, ad k-d-yales neɣ ad k-d-yeḥku yiwet. Maca nekkni di tesdawiyin, ur s-nefki ara azal i uḥric-agi n temseḍsa. Xas akken yesɛa azal, imi akken yeqqar Charlie Chaplin, ass ara tesɛeddiḍ mebla taḍsa, d ass iruḥen si tudert-ik. Donc, ayagi yewwi-yi daɣen ad muqleɣ, ttwaliɣ daɣen, ttmagareɣ-d idlisen, anda ttafeɣ idlisen n temseḍsa, ttwaliɣ ama s teglizit, ama s tefransist, ayagi steqsayeɣ d yiman-iw, ayɣer nekkni s Leqbayel ur nettaru ara? Xas akken neẓra yakk belli nesɛa timseḍsa, mačči d kra, aṭas i yellan. Ilaq ad ttwarunt, acku ahat ad d-yaweḍ lweqt, wid ak-tent-iḥekkun akkenni ad ɣaben si tudert-agi, ad ɣabent yid-sen temseḍsa-nni. Ɣas ulamma timseḍsa ara naf deg udlis-agi, ahat ad naweḍ ɣur-s deg isteqsiyen d-iteddun, mačči d timseḍsa kan i yellan, i nettawi nekkni s Leqbayel, ngerw-d yakk seg umaḍal, ulac ansi ur d-newwi ara. Yal tikkelt ad nemlil yiwen ad ɣ-d-yales yiwet, ad tt-id-nerr ɣer teqbaylit, ad naweḍ ɣer wamek i d-yedda leqdic-agi ɣer zdat. Ayagi, nekk icebbi Rebbi, ilaq ad s-nefk azal. Ayɣer? Axaṭer ma ad neddem amedya, acennay icennun di tmura umaḍal, tura ula ɣur-neɣ yella, llan icennayen cennun, maca ttawin-d isefra ɣer wid i ten-yuran. Yella umedyaz ad yawi asefru ɣer ucennay, netta ad t-yecnu. Ayagi yella ula di temseḍsa. Donc, llan wid iqeddcen, anelmad-agi fad i d-meslayeɣ di tazwara, netta leqdic-ines, d acu ixeddem, s wacu itett aɣrum, yettaru timseḍsa i wid umi neqqar les humoristes. Donc, ad sen-yaru timseḍsa, ad sent-imudd, ad t-id-xellṣen, nitni ad ruḥen ad heggin ayen umi neqqar, ad heggin spectacle-nsen, ad xedmen. Donc, yuɣal d leqdic. Donc, awufan, ula ɣur-neɣ, ilaq ad s-nefk azal i wiyaki, axaṭer dayen neẓra yakk belli agdud aqbayli d agdud iḥemmlen tudert, d agdud iḥemmlen ccraḥ, d agdud iḥemmlen ad yidir. Donc, d ayaki ay yewwin ad d-aruɣ ɣef temseḍsa, ɣas ulamma ad naweḍ ɣur-s ɣer zdat ula dagi, uriɣ uqbel yakan, uriɣ ayen nniḍen. Bdiɣ ttheggiɣ ayen nniḍen. Zemreɣ ad k-iniɣ ahat timseḍsa-agi d adlis aneggaru i bdiɣ. Lameɛna d netta i d amezwaru ara d-yeffɣen, i d-yeffɣen yakan sur internet. Netta i d amezwaru ara d-yeffɣen, acku nekk walaɣ d ahat bɣiɣ ad d-rnuɣ ciṭ-nni i ixuṣṣen. Zemreɣ ad zwareɣ ad d-ssufɣeɣ isefra-nni, neɣ ad d-ssufɣeɣ tullisin i uriɣ yakan. Maca nekk walaɣ belli ahat ilaq ad zwareɣ deg win akkenni i ixuṣṣen deg wannar. D acu-agi ay yewwin ad d-ssufɣeɣ adlis-agi n temseḍsa. Tanemmirt a Yani, atan tezwareḍ deg-s, tenniḍ-d ahat ad yili useqsi ɣef wanect-agi, s tidet ad yili useqsi. Imi d-tugmeḍ akkaki timseḍsa si yal akkaki tama n umaḍal, mačči kan ayen yellan ɣur-neɣ, u yufan ad ɣ-d-tiniḍ aha d acu-ten isental iɣef d-ttawin timseḍsa yellan deg udlis-agi ad d-yeffɣen, akka i t-id-smektiɣ di tazwara, deg wussan-a neɣ deg ledwar-agi i d-iteddun ɣer teẓrigin Talsa. Am yal aseggas, tasebtit Tilegwa tettheggi tiwizi n warrazen n tsekla. Arraz ungalen Racid Ɛlic. N tullisin Belɛid At Ɛli. N yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tiddukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe. Isental yellan deg udlis-agi, zemreɣ ad d-iniɣ d ayen akk yettidir umdan. Isental, nekkini ur xdimeɣ ara tilisa i yisental-inu. Ad naf isental yakk i nezmer ad ten-yaf umdan, wwiɣ-d fell-asen. Ama d zzwaǧ, ama d tiḥerci, ama d lexdeɛ, ama d ddin, ama d tuzzuft, neɣ ayen umi neqqar s tefransist la sexualité. Ur xdimeɣ ara tilisa. Donc, timseḍsa ara tafem deg udlis-agi, war tilisa. Ma zemreɣ ad d-greɣ kan lwedha, ma yella, nura-t-id deg udlis, ma yella win iḥussen iman-is tennul-it temseḍsut neɣ kra, Ayaki ur d-yelli ara d lmeqsud sɣur-neɣ, lmeqsud n tira n temseḍsa-yaki, i wakken ad nezreɛ taḍsa deg wudmawen n yimeɣriyen. Ma yella win tḥuza temseḍsut, ad aɣ-yessuref, mačči d lmeqsud-nneɣ, lmeqsud-nneɣ mačči wakken ad nejreḥ imdanen, lmeqsud-nneɣ wakken ad nezreɛ taḍsa deg wudmawen-nsen. Ata wacu zemreɣ ad d-iniɣ. Ayagi, donc, ma nezmer ad nuɣal ɣer udlis d wayen yellan deg-s, donc, nniɣ-d isental war tilisa. Donc, di tazwara n udlis, ad naf ayen d-nnan ahat kra n yimdanen mucaɛen di ddunit ɣef teḍsa. Seg-sen Charles Chaplin, Henri Salvador d wiyaḍ. Donc, llan kra n yimeslayen i yesɛan, i walaɣ nekk yesɛan azal ɣef teḍsa. Donc, zwareɣ-ten-id dinna, rriɣ-d imeslayen-agi ɣer teqbaylit, nniɣ-ten-id s teqbaylit. Syinna, ad naf 106 temseḍsa deg udlis-agi. Akken d-nniɣ, di tazwara n udlis yella uwellih akken i nniɣ-d belli timseḍsa-agi mačči d ayen kan d-snulfaɣ nekk, ɣas ulamma llant tid d-snulfaɣ, lameɛna mačči aṭas, mi ara nmuqel ɣer wayen akk yellan deg udlis, donc aṭas i d-wwiɣ ɣer wiyaḍ, ama d Leqbayel i d-yulsen timseḍsa-nsen, ama d wid i d-yulsen, d wid d-yusan si tmura nniḍen. Akken teẓram, tamdint n Montréal d tamdint anda ulac lǧens ur nettidir ara din. Donc, newwi-d timseḍsa si mkul tama. Nekkini leqdic-inu d acu xedmeɣ, ɛerḍeɣ ad tent-ssemsawiɣ akken ara d-fkeɣ aḍris ullis, d aḍris i yebnan, donc, tella tegnit n tazwara, tagnit tamarwayt, tella tegnit n taggara, anda ara tili, anda ara yili uḥric-nni ara d-yesseḍsen amdan. Maca tikwal nettruḥ directement srid, akken qqaren akkenni, ɣer teḍsa, donc fiḥel, tikwal ur nettqadar ara iḥricen-agi n uḍris ullis. Donc, tagi d timseḍsa. Donc, ayen yezmer ad yeɛǧeb amdan, c'est que d akken tira n yiḍrisen-agi ttwarunt s teqbaylit timserreḥt. Ttwarunt ara akken qqaren akken kra n Leqbayel, tagi d tamaziɣt, nekk ur fehhmeɣ ara. Donc, tettwaru s teqbaylit timserreḥt, ulac win ur nettlefham ara. Mi d-yeffeɣ di tazwara uḍris-agi, akken d-nniɣ sur internet, yuɣ-it-id yiwen d ameddakel-iw, yessen-iyi, yuɣ-it-id mačči axaṭer iḥemmel ad iɣer teqbaylit, neɣ axaṭer yekkat ɣef teqbaylit. Yuɣ-it-id axaṭer kan d ameddakel-iw d ayaki, i wakken kan ad yessebɣes. D acu yeḍran taggara? La yeqqar, inak ziɣ teshel teqbaylit-agi. Dagi, iɛǧeb-iyi-d ayɣer, d amdan ur neɣri ara, ur iwulef ara yeqqar s teqbaylit, inak ziɣ teshel teqbaylit-agi. Nniɣ-as, ih, teshel. Wagi d iswi-inu. C'est-à-dire, surfet-iyi ɣef wayagi, d acu nwiɣ, i wakken ad sisehleɣ taɣuri i win yebɣan ad iɣer. Donc, iḍrisen-agi neɣ timseḍsa-agi, d iḍrisen d iwezzlanen, ur yeḥwaǧ ara yiwen ad s-yini ilaq-iyi lweqt i wakken ad ten-ɣreɣ. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, tzemreḍ ad ten-tesweḍ am ddwa. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ ad teɣreḍ yiwet, ssaɛa 2, 3 dqayeq ad teɣreḍ yiwet. Ad tebduḍ ass-inek s unecraḥ. Tameddit uqbel ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ, ad teɣreḍ yiwet. Ad truḥeḍ deg yiḍes, udem-ik yennecraḥ. Donc, d iḍrisen d iwezzlanen ara k-yesseḍsen, ayagi daɣen ad ǧǧen timeɣri, ahat ad yejbed lwelha-s ɣer tɣuri s teqbaylit. Ahat d wagi i d iswi n udlis-agi. Ad nagma Racid. Tanemmirt-ik a Yanni, akka i t-id-yenna, d timseḍsa war tilisa, de l'humour sans frontières, anda yakk ayen akk i yellan di tudert n umdan, akkaki llant deg-s yal taggayin i yellan, ura akka i t-id-yenna, ura d tuzzuft, la sexualité, d tilawt, yella wemkan-is din. D acu akka yawin ahat aseqsi aneggaru, aseqsi Yanni, akken ad s-iniɣ, yadra ma yella llan isenfaren i nezmer ad nerǧu sɣur-k sya ɣer zdat. Ma nedder ɣezzif leɛmer, ala tilin ara yilin, akken d-nenna di tazwara, tella tmedyazt yakan yettwarun, llan isefra yettwarun acḥal ayaki, qqimen kan di rrif, llant tullisin i yettwarun, kif kif qqiment di rrif, yella wungal, wagi taqsiṭ-nnes ahat mazal ad iniɣ taqsiṭ-nnes weḥd-s. D ungal yella qrib ad ifak, yeḍra-d wayen d-yeḍran di Montréal, ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ a gma Racid, tella yiwet twacult akken di Montréal, teḍra-yas twaɣit. Ur ẓriɣ ma tecfiḍ, fiḥel ma nekcem di telqay, donc yella win, win yenɣan akken tameṭṭut-is d warraw-is. Yessenger tawacult-is, ma nezmer ad d-nini. Donc, yenɣa d Azzayri, yenɣa, nehder-d fell-as i TQ5, nehder-d fell-as, nexdem reportage, nruḥ ima d axxam-is. Wah. Yella wayaki, wala tewwim-d awal fell-as. Donc, mi d-yeḍra wayagi, beddleɣ tikti-inu ɣef wungal-agi. Xaṭer ungal, ur keččmeɣ ara di tuzziyin n wungal, mačči d wagi d asentel-nneɣ. Icuba ciṭuḥ ɣer win, ineḍruyen-ines cuban ciṭuḥ, yeqqen ɣer wayagi. Donc, d amdan i d-yekkren di temdint, yettili di temdint nniḍen, yettili umennuɣ, yettili uya. Donc, mi d-yeḍra ubaxix-agi, uɣaleɣ beddleɣ abrid i wungal-agi. Donc, d anect-agi ahat ara t-yeǧǧen ad iɛeṭṭel i wakken ad d-yeffeɣ. Rnu ɣer wayagi, ɣer isefra d tullisin d wungal, yella usenfar nniḍen, akken d-nenna tazwara, timseḍsa-agi, ahat d timseḍsa war tilisa. Donc, awufan timseḍsa-agi, d timseḍsa mačči d timseḍsa ara nmudd i igerdan imecṭaḥ. Nemsefham si tazwara, war tilisa, donc yal yiwen ad iɣer ɣef yiman-is, maca heggaɣ-d asenfar nniḍen i warrac imecṭaḥ. Acu d asenfar-agi? D tasuqilt n tmucuha n yigerdan imecṭaḥ. Timucuha-agi ad ilint d timucuha yakkelli n tmurt n Kanada. Donc d asuqel n tmucuha. Asuqel ad yili d asuqel s usemsawi. Acu, ma zemreɣ ad uɣaleɣ ciṭṭaḥ ɣer deffir, ula d timseḍsa-agi i d-newwi si tmura nniḍen, limer ad tent-id-neḥku ahat akken i ɣ-tent-id-ḥkan wid i ɣ-tent-id-yeḥkan, ahat ur sseḍsayent ara aqbayli. Donc yella-d usemsawi deg-sent, i wakken mi ara tent-yaɣ ɣer uqbayli, ad yaf ayen ara t-yesseḍsen. Akken neẓra, l'humour si tmurt ɣer tayeḍ yemgarad. Tikwal ad tesleḍ i yiwen kini akken tesseḍsa, yal lḥaǧa, d aweham ara twehmeḍ. Donc taḍsa si tmurt ɣer tayeḍ, seg yidles ɣer wayeḍ, yemgarad. Donc, asenfar-agi n tsuqilt n tmucuha-agi, d adlis n tmucuha i warrac imecṭaḥ, i ɣriɣ yakan s tefransist, donc d timucuha n tmurt-agi n Kanada. Donc asenfar, ma nedder ɣezzif leɛmer, ad d-uɣalent ɣer teqbaylit i warrac imecṭaḥ ara ilemden taqbaylit neɣ i warrac n tmurt n Leqbayel. Matalan, gma Racid. Tanemmirt, tanemmirt, yeɛni akka i d-nusa taggara, wi yufan tura, ma yella kan wani ṣṣal ad t-id-ternuḍ, ur k-id-steqsaɣ fell-as, neɣ ayen nniḍen, d awal-ik aneggaru, atan ɣur-k usawaḍ. Tanemmirt, Racid. Ma zemreɣ ad d-rnuɣ awal, ad snemmreɣ, ad farṣeɣ tagnit i wakken ad snemmreɣ imḍebbren n tezrigin Talsa, ɣef uqerru-s Ḥemza Seḥwi, d imdanen i ixeddmen leqdic s wazal-is. Donc, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ma zemreɣ ad d-rnuɣ awal, adlis-agi, ma zemreɣ ad t-wuddeɣ, ad t-wuddeɣ i kra n win iqeddcen ɣef teqbaylit. Ad t-wuddeɣ i kra n win yebɣan taqbaylit ad tennerni. Ad t-wuddeɣ daɣ i imeḥbas n ṛṛay, ladɣa imeḥbas yeččuren leḥbas, acku kkaten ɣef teqbaylit-nsen. Mačči d yiwen, mačči d sin, i wakken ad ten-id-nebder, awufan ad d-yaweḍ wass, ad d-tuɣal taḍsa s udmawen-nsen, ad d-tuɣal taḍsa s udmawen n twaculin-nsen. Atan wawal-inu ar taggara, a Racid. Akka, ula d nekni d waki d asirem-nneɣ, imeḥbas n tektiwin i yettidiren akka di leḥbas n Lezzayer ad d-ffɣen, i wakken ad d-tuɣal taḍsa deg wudmawen-nsen, deg wudmawen n twaculin-nsen. D wigi d imeslayen ineggura n Yani Ḥemza, i tikkelt nniḍen ad d-yessufɣen yiwen n udlis mu yefka azwel Aḍes-iḍ ddunit ɣer teẓrigin Talsa, d ayen i nettraǧu s ccuq. Wissen kan ma di tmurt ad t-id-aɣen dinna, maca nekkni yellan di berra, wissen ma yella d ttawilat, ahat ad yili deg ubrid kan n tɣenɣarin tumḍinin neɣ les plateformes numériques yecban Amazon. Ad yili? Ad yili, yella yakan sur Amazon, maca ahat ad yili ula axaṭer ay d-yeffɣen sur Amazon, mačči d yiwet n tɣlaft i yesɛan. Donc Amazon, tikwal, i ak-iḥettem ad txedmeḍ leḥwayeǧ ahat mačči s lebɣi-k. Donc la couverture-agi nettwali dagi deg udlis i d-yeffɣen di Amazon, mačči d wa i d-yeffɣen, ara yilin deg udlis i d-nessufeɣ di tmurt. Wid yebɣan ad t-afen sur internet, yella sur Amazon. Maca, mu bɣin ara akka s wudem-agi yellan, ad yili s wudem-nni d-yeffɣen, d akken ara d-yeffɣen di tmurt, ad nawi kra deg-sen, ad ilin dagi di temdint, ama d tamdint Montréal, ama d tamdint n Québec. Donc ad ilin di cchur i d-iteddun, deg wagguren i d-iteddun. Akka, akka ihi, Aḍes i ddunit ad ak-d-tḍes, d adlis i tzemrem ad tafem akkaki deg tɣenɣert-agi tumḍint, Amazon, wakken daɣen i wigad i t-yebɣan akkaki s wudem akkaki n talɣa akkaki n udlis di tmurt, ad t-afen di tmurt, ahat yezmer ad d-yaweḍ ɣer daki yiwen wass, d acu nekki nessaram, tellam akked Ḥemza Ḥaǧ Ɛli, win qqaren Yani, i yellan akkaki d aselmad n tmaziɣt akkaki deg uɣerbaz-ines di Montréal. Akka i d-nusa taggara n tedwilt, akin tadiwinit, i s ad nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.